Bore da, a dyma'r newyddion o arweinyddiaeth Ion heddiw. Newyddion da iawn sydd ganddo ni chi heddiw, sef bod ein wedi cael cefnogaeth ychwanegol gan Gronfa Gymdeithasol Ewrop fydd yn golygu ein bod yn gallu cynnig ein rhaglenni ar sail cyllid llawn hyd at ddiwedd Awst 2021. Be mae hyn yn olygu i chi fel busnesau? Wel, mae'n golygu na fydd rhaid i chi dalu am ein rhaglenni ni am y cyfnod byr yma. Fydd yn rhoi cefnogaeth ychwanegol i chi i sicrhau eich bod yn gallu edrych ar eich sgiliau arweinyddiaeth a sgiliau arweinyddiaeth y tîm a'ch helpu chi ddatblygu a tyfu eich busnes yn ystod y cyfnod yma. Da ni wedi bod yn gwneud pethau chydig bach yn wahanol, da ni wedi parhau i gyflwyno ein rhaglenni a hynny ar sail fod ar-lein dros y misoedd dwytha i sicrhau bod y busnesau oedd wedi ymrwymo'r rhaglen yn cael parhau a chwblhau eu cymhwyster, sydd wedi bod yn brofiad arbennig o dda i ni. Felly, beth yw'r broses? Wel, mae'n broses eitha syml. Ymwelwch â'n gwefan ionleadership.co.uk. Edrychwch yn fanno i weld os da chi'n gymwys, mi fydd yna gwefan fanno nodi chi am beth sydd angen i fod yn gynnwys. Wedyn, da chi'n edrych ar y cyrsiau, dewis y cwrs sydd fwy addas i chi neu ar gyfer aelodau'ch tîm. Wedyn, da chi'n llenwi'r ffurflen gais ar-lein. Bob dim yn digwydd ar y wefan ar-lein a'r holl wybodaeth da chi angen yno hefyd. Felly, ionleadership.co.uk ydy'r wefan, ac os hoffech chi gysylltu hefo ni dros e-bost, ionleadership@bangor.ac.uk neu ionleadership@swansea.ac.uk a mi fysa'r tîm yn falch iawn o glywed gynnwch chi fel bob amser. Cadwch yn saff a diolch yn fawr iawn i chi.